وترى بالبيت العتيق الزائد الله أكبر إذا ساروا قبل طلوع الشمس إلى منى ورموا جمرة العقبة وقد بلغوا المنى وتقربوا إلى الله بالهدايا وحلقوا رؤوسهم وقصروا ونهروا وحمدوا لله على الطعام هديهم وشكروا أولئك يؤتون أجرهم مرتين بما صبروا الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر إذا أفعلوا لزيادة الثواب متكبرين والسعي بين الصفا والمروة محرمين وللحجر الأسود مستلمين متكبرين ومن مائز وزام شاربين ومطهرين الله أكبر الله أكبر الله أكبر فسبحان الله حين تموتون وحين تصبحون الله أكبر الله أكبر الله أكبر سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي العزة والجبروت سبحان الحي الذي لا يموت سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الحمد لله القديم وجوده العميم بفضله وجوده خالق الأفلاك ومدبرها وبارئ الأشياء ومصورها على إرادة ذي الحجة ويوم عرفة وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له جل وعلا عن المثيل بالذات والصفات وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله النبي أرسله الله بالرحمة والزهرات اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أولي التقوى والمعرفة وسلم تسليما كثيرا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Hadirin sedang diberkahi yang sama-sama mulia Allah Subhanahu wa taala. Dengan takbir Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Maha Besar, Allahu Maha Besar, Allahu Maha Besar. Selain daripada Allah kecil, Allah mencipta segala makhluk. Allah bisa berkuasa dan Allah tidak berkuasa. Allah yang mendatangkan manfaat, Allah yang mendatangkan mudarat. Sementara makhluk ini tidak bisa memberikan manfaat, apalagi memberikan mudarat kepada semua makhluk dunia ini. Kita kata dalam hadis, barang semua makhluk yang berkumpul dan jin berkumpul menjadi satu untuk memuliakan seseorang hamba, sementara Allah tidak mengizinkannya, maka pasti hal itu tidak akan terjadi. Begitu juga seluruh makhluk dunia ini berkumpul dengan jin untuk memudaratkan seorang hamba, tapi Allah Ta'ala tidak ingin memudaratkannya, maka itu pun tidak akan pernah terjadi. Yakinlah hati yang berbahagia adalah tauhid itu mesti ditanamkan ke dalam hati sehingga kita berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah yang memberi kekayaan, menentukan pangkat, memberikan kekuatan, memberikan kemuliaan dan lain sebagainya. Maka dialah yang berhak dipuji. Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Saudara-saudaraku kaum muslimin yang berbahagia, semestinya bagi orang-orang yang memiliki kekayaan atau harta yang lebih, harus tahu siapakah yang memberikan kekayaan itu dan lalu memujinya dan bersyukur kepadanya. Begitu pula bagi orang-orang yang diberi pangkat dan lain sebagainya. Jangan sampai pemberian yang diperoleh itu
dan menyombongkan diri. Ketahuilah bahwa tanpa limpahan dunia Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita ini tidak memiliki apa-apa dan tidak ada daya upaya. Sebagaimana kita lihat seperti seorang bayi yang berlahir ke dunia, maka dia tidak pernah membawa asal helai benang sekalipun, dalam keadaan miskin, tidak punya harta sedikit pun. Setelah sampai ke dunia, Allah cukupkan semua keperluannya. Ya Allah berfirman, wala tusairu khaddaka lin-nasi wa tamshi fil ardi maraha innallaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Dan janganlah kamu memalingkan kamu daripada manusia karena sombong, dan janganlah kamu berjalan di muka bumi dengan angkuh. Sesungguhnya Allah tidak menyukai orang-orang yang sombong, lagi orang yang membanggakan diri. Surah Luqman ayat 18. Hadis dalam Idul Adha yang memuliakan Allah. Sesungguhnya sifat sombong yang dimiliki oleh seorang adalah disebabkan dari perasaan yang keliru, yang menganggap dirinya lebih kaya atau lebih mulia atau lebih gagah atau lebih kuat atau lebih pandai dan lain sebagainya. Seakan-akan kelebihan itu hanya dia yang memiliki, padahal hanya Allah sajalah yang mempunyai segala kerajaan, sehingga hanya Allah pula yang berhak memiliki sifat sombong. Al-kibriya'u li rabbina sifatun bihi mahfuzatun fatajannabaha wa taqi. Kesombongan itu merupakan sifat khusus bagi Tuhan kita, maka jauhilah kesombongan dan bertakwalah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh sebab itu marilah kita singkirkan jauh-jauh sifat sombong dan dengan jalan berlaku sopan dalam pergaulan, sering menengok para tetangga, terutama yang sedang tertimpa kesusahan, suka bertegur sapa dengan sesama umat Islam, ringan hati mendatangi undangan dan lain sebagainya. Kecuali itu semuanya adalah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala anugerah yang telah diberikan kepada kita. Kita tasarufkan anugerah atau pemberian Allah itu menuju jalan yang diridai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin sedang diizinkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehubungan dengan ibadah kurban ini, marilah kita kembali melihat sejarah atau pengorbanan Nabi Ibrahim alaihissalam. Ibrahim salam terhadap putranya yang tercinta, yaitu Nabi Ismail. Betapa besarnya pengorbanan beliau demi mengabdikan dirinya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak hanya korban memotong ternak, tetapi beliau rela untuk menyembelih putranya Ismail demi memenuhi perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam ayat dikatakan Allah Ta'ala, yang artinya, ya Tuhanku, anugerahkanlah kepadaku seorang anak yang termasuk orang-orang yang saleh. Jika kami beri dia anak yang amat sabar, maka tak kalah anak itu sampai pada umur sanggup berusaha bersama-sama Ibrahim. Ibrahim berkata kepada anaknya, wahai anakku, sesungguhnya aku melihat dalam mimpiku bahwa aku menyembelihmu. Maka pikirkanlah apa pendapatmu. Maka anak tadi menjawab, wahai bapakku, kerjakanlah apa yang telah diperintahkan kepadamu. Niscaya Allah, niscaya insya Allah kamu akan mendapatkan termasuk orang-orang yang bersabar. Sekala keduanya telah berserah diri, Ibrahim membaringkan anaknya di atas pelipisnya. Di atas pelipisnya, nyatalah kesabaran keduanya, dan kami panggillah dia, hai Ibrahim, sesungguhnya kamu telah membenarkan mimpimu. Sesungguhnya demikianlah kami memberikan balasan kepada orang-orang yang berbuat baik. Sesungguhnya ini benar-benar suatu ujian yang nyata, dan kami tebus anak itu dengan seekor sembelihan yang besar. Kami abadikan untuk Ibrahim itu ujian yang baik di kalangan orang-orang
kemudian, yaitu kesejahteraan dilipat gandakan atas Ibrahim. Demikianlah kami memberikan balasan kepada orang-orang yang berbuat baik. Sesungguhnya ia termasuk hamba-hamba kami yang beriman. As-Saffat 100-111. Demikianlah Allah berkenan membalas pengorbanan Ibrahim yang telah berserah diri memenuhi perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga peristiwa yang sangat bersejarah ini dapat dijadikan sebagai pelajaran untuk berserah diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan berkorban menuju jalan yang diridai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, samping itu juga perlu kita perhatikan dalam persatuan umat merupakan ajaran Islam yang harus dilaksanakan dalam kehidupan sehari-hari. Sebagai contoh terdekat adalah kita saksikan setiap hari ialah pelaksanaan salat berjamaah. Sebagian puncak pertemuan besar umat Islam kepada segenap penjuru dunia adalah pada bulan haji seperti sekarang ini. Berkumpulnya umat Islam daripada seluruh penjuru dunia di tanah haram merupakan suatu bukti ajaran persatuan dalam Islam dan adab istiadat mereka berkumpul serentak memenuhi panggilan Allah Subhanahu wa Ta'ala, bersingkuh dan bersujud ke depan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Kita kaum muslimin yang sedang tidak melaksanakan ibadah haji, oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala disyariatkan untuk salat Idul Adha seperti sekarang ini, di mana kita bersaf-saf lurus rapat dipenuhi oleh semangat dan rasa persatuan serta persamaan. Ruku sama-sama ruku, sujud sama-sama sujud, dan duduk sama-sama duduk di bawah satu komando imam. Itu pun mengajar supaya kita dalam usaha dan berjuang menegakkan agama Islam dan menyiarkan agama Islam, membina negara, umat dan bangsa, teguh bersatu hati, bulat bersatu padu, di bawah satu komando bulat, tidak bercerai-berai, pantang berpecah belah. Perlu diketahui bahwa rahasia kesengsaraan kita adalah karena perpecahan dan permusuhan sesama kita. Penegasan ini perlu menjadi perhatian kita untuk masa-masa yang akan datang. Untuk itu kita harus bersatu padu dengan menjalankan dan memahamkan Islam sebagai ajaran yang lengkap. Pengalaman kekalahan perang Uhud harus menjadi pelajaran yang kita. Apa itu? Jadi prajurit-prajurit yang ditugaskan menjaga pos yang ditinggalkan di sisi musuh seluruhnya. Karena itu, wahai kaum muslimin, tetaplah kita dalam keimanan dan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demikianlah khutbah Idul Adha yang kita sampaikan pada hari ini. Semoga bermanfaat kepada kita semua, insyaallah. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dzikril hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu was-sami'ul 'alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal 'azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Astaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim. Allahumma shalli wa sallim wa zid wa an'im wa tabaddal wa barik bi kalamika wa kamalika ala ashrafil ibadik sayyidina wa maulana Muhammad al-Qur'an Rasulillahi ajma'in. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر لله الحمد. الحمد لله الذي جعل الأعياد بالأفراح والسرور وضاعف للمتقين جزيل الأجور وكمل الضيافة بيوم العيد العموم المؤمنين بسعيهم المذكور. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له العفو الغفور، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي نال من ربه ما لم يمنن يناله مقرب ولا رسول مطهر مغرور. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه الذين كانوا يرجون تجارة لن تبور وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا أيها الإخوان اتقوا الله واعلموا يا إخواني رحمكم الله أن يومكم هذا يوم عظيم يتجلى الله به على عباده من كل مقيم ومسافر، فيباهي لكم ملائكة وأنتم مكبرون في إظهارا لشعائره في كل مكان سافر. وقال الله تعالى: ولم يزل قائلا علينا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين وارض عنهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك على كل شيء قدير. اللهم ارفع عنا البلاء والبلاء والفحشاء والمنكر والقسط والوباء والسيوف المختلف والشدائد والأمن والمحن والفتن ما ظهر منها وما بطن من بلدنا هذا خاصة ومن بلدان المسلمين عامة إنك على كل شيء قدير. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا إلى الذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم ولذكر الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.